Национ проект Ахуырады федералон программӕйы фӕлгӕты Ӕрыдоны аграрон технологон ӕмӕ Елхотты бирӕпрофилон колледжтӕ ифтонг кӕнынц ног ӕрмадзтӕй. 80 милуан сомӕн грант дыууӕ ахуыргӕнӕндон адих кодтой кӕрӕдзийы хсӕн. Ног лабораторитӕ ӕмӕ ӕрмадзтӕ цы уавӕры сты, уый федтой ме мкусджытӕ. Елхоты бирӕпрофилон колледжы ӕххӕст кӕнынц федералон грант. Ног ахуыры азмӕ дзы фӕзындзӕн аст нырыккон ӕрмадзы. Хи хъарутӕй колледжы кусджытӕ цӕттӕ кӕнынц лабораторитӕ хӕринаггӕнджытӕн, адджинаггӕнджытӕн, дзулфыцджытӕн ӕмӕ ма ахорӕн цехӕн. Мы Нӕхи хардзӕй ӕмӕ ма нын республикӕ цы фӕрӕзтӕ рахай кодта, стӕй кондады руаджы цы бакуыстам, уый фӕрӕзтӕ баиу кодтам ӕмӕ сарӕзтам мӕнӕ ацы лабораторитӕ. Елхоты бирӕпрофилон колледж ныр грант райста дыккаг хатт. Фарон ӕхцайы фӕрӕзтӕй самал кодтой сӕрмагонд техникӕ, трактортӕ ӕмӕ КАМАЗтӕ. Хъӕугӕ кусӕнгӕрзтӕй сифтонг кодтой хъармгӕнӕнтӕ. Ацы аз та грант райстой 44 500 000 сомӕн. Два КАМАЗа. Дыууӕ КАМАЗы ӕмӕ скалодром райстам. Хӕстӕгдӕр рӕстӕг ма сӕм бафтаудзыстӕм цыппар рог хӕдтулгӕйы. Ахуыр кӕндзыстӕм категори Б шофырты. Ӕппӕтуӕрӕсеон конкурсы бацархайынвӕнд куы скодтам, уӕд ӕй зыдтам, цы нӕ хъӕуы скӕнын, цӕмӕй нӕ материалон-техникон бындур сног кӕнӕм. Уый нын куы бантыса, уӕд нӕ рауагъдонты арӕхстдзинад уыдзӕн бӕрзонддӕр ӕмвӕзадыл. Нацпроект Ахуырады фӕлгӕты ӕххӕстгонд цӕуы «Развитие образования», зӕгъгӕ, паддзахадон программӕйы уӕлахиздзау сси Ӕрыдоны аграрон-технологон колледж. Ам дӕр фӕзындзӕн ног лабораторитӕ. Аст ӕрмадзӕй ӕхсӕз цалцӕггонд ӕрцыдысты. Рады лӕууынц хъӕдӕрмӕгимӕ кусӕн ӕрмадз ӕмӕ ландшафтон дизайны студи. В результате реализации Проекты фӕрцы нӕ колледжы фӕзындзӕн аст ног ӕрмадзы. Дзуапп дӕтдзысты ӕппӕт нырыккон домӕнтӕн. Квалификаци исгӕйӕ студентты ахуырадон уавӕртӕ фӕхуыздӕр уыдзысты. Ӕхсӕз компетенцимӕ гӕсгӕ цалцӕггӕнӕн куысттӕ баххӕст кодтам 90% онг. Дыууӕ бӕстыхаймӕ ма хъӕудзӕн базилын. Райдайдзыстӕм ацы мӕй, сентябры райдианмӕ зӕрдӕ дарын, куыстытӕ кӕй фӕуыдзысты. Фидӕны ӕрмадзтӕ ӕмӕ лабораториты банывыл кодтой дондзӕуӕн ӕмӕ вентиляцион системӕтӕ, балхӕдтой хъӕугӕ дзауматӕ ӕмӕ кусӕнгӕрзтӕ. Куыст цӕуы ӕрвылбон. Этот проект очень Проекты ахадындзинад у стыр, уымӕн ӕмӕ ахуыргӕнӕндӕтты материалон-техникон бындур рагӕй ивд нӕ уыд. Практикон зонындзинӕдтӕ исгӕйӕ та уый у стыр аипп ӕмӕ хъӕндзинад. Ныртӕккӕ куыстмӕ дӕр исынц, практикон ӕгъдауӕй цӕттӕ чи у, ахӕм рауагъдонты. Проекты уӕлахиздзаутӕм кӕй бахаудыстӕм, уый нын у ӕхсызгон. Зӕрдӕ дарын, 2022-ӕм азы нӕм куысты професситӕ кадавар кӕй нал уыдзысты, ууыл. Ахӕм егъау рацарӕзт Цӕгат Ирыстоны техникумтӕ ӕмӕ колледжты никуы цыд. Паддзахадон ӕххуысы фӕрцы студенттӕн фадат ис сӕ дӕсныйадыл ӕмбӕлгӕ уавӕрты ахуыр кӕнын. Теорийы фӕстӕ сӕ зонындзинӕдтӕ равдисдзысты практикӕйы. Брытъиаты Феликс, Дзукъаты Эллада, Бызыккаты Алана, Гаппуаты Хетӕг, Ирыстоны хабӕрттӕ.